desinstalar un microwave que está arriba de la estufa, que ya se me quemó y tengo que comprar uno nuevo. Lo primero que tienes que hacer es desconectar el microwave, y este va a ser sencillo. Tiene un tornillo de este lado y otro aquí, y después se va a jalar, pero sería bueno que tengas a alguien para que te ayude porque este microwave es pesado. Bueno, vamos a comenzar. Bueno, vamos a desatornillar. Atornillas este, ya comienza a sentirse que se está aflojando. Bueno, la idea es sacar todo el tornillo. Bueno, ya que lo aflojaste todo, lo sacas. Vamos a hacer lo mismo con el otro. ¿Ok? Ya terminamos con este. Ahora la idea es sacarlo de su lugar. Tienen que tener un chalán así como yo para que los ayude. A ver si así se desliza. ¿Sí? Ahí la conexión. Ahora por piso. Y así es de sencillo desinstalarlo. Ok, ya eso si quieren lo quitan si van a comprar un microwave que sea de la misma marca y el mismo diseño. Ya pondré otro video donde les enseñaremos cómo instalarlo. Hasta la próxima.